英語学習の時間がやってまいりました。 How are you doing everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回は BBC イギリス放送を使って私たちの英語力と情報力どんどん上げていきたいと思います。世界で一体何が起こっているのか BBC を使いながら学んでいきましょう。アルゼンチン極右大統領誕生、どうなるアルゼンチンということで、アルゼンチンの自国通貨のペソをなくしてアメリカのドルを採用すると公言しているこの大統領がですね誕生しましたというニュースを使いながら私たちの英語力情報力アップしていきたいと思います。まず字幕ありでこの BBC ニュース見てみましょう。しっかりとニュースの概要内容を捉えれるのか、まずは字幕ありで確認していきたいと思います。次に音読練習をしながら難しい単語表現を覚えてニュースの内容もしっかりと理解して情報力アップ、単語表現力アップ、そして日本人が苦手と言われているスピーキング力、音読練習しながら練習して高めていきましょう。3番目は字幕なしでこの BBC ニュースを見て英語のリスニングだけでしっかりと理解できるのか、リスニング力を中心にアップしていきたいと思います。学習した単語表現もしっかり聞き取れるのかチェックしていきましょう。4番目はスピーチ練習ね。この BBC ニュースから得た情報、そして感じたことを自分の英語で Microsoft の AI を搭載したチャット、Bing に話しかける練習、そして会話をするスピーチ練習をやっていきたいと思います。自分の言葉、英語でニュースから得た情報や思いを発信するというのは実践の場でも必要になりますので、この AI 機能を使って、ほぼ無料で好きな時にスピーチ練習をやって、日本人が苦手と言われている英語でのスピーチ、相手に自分の思いや情報を伝える力、どんどん上げていきたいと思います。英研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は、ぜひチャンネル登録、そして高評価ボタンのクリック、そしてこの英研究家事チャンネル、英語を勉強しているお友達がいる方は、ぜひですね、このチャンネルを共有いただければと思います。応援、ぜひよろしくお願いいたします。さあ、それでは、BBC ニュースを使って、アルゼンチンに極右大統領が誕生したというニュースを使いながら、英語力と情報力アップしていきましょう。Let's get it started! さあ、それでは、この左側の BBC ニュース、右側の字幕ありで見ていきましょう。話しているところですね、カーソル、文頭にこういうふうに合わせていきますので、字幕が必要な方は右側の英語字幕と合わせて一緒にご覧ください。字幕なくても分かりそうだという方はですね、左の BBC ニュースだけ見ていただければと思います。それでは行ってみましょう。Let's try to understand the outline of this BBC news with English subtitles. Let's try it.To Argentina now, where supporters of the right-wing outsider Javier Milei have been celebrating his victory in the presidential election. Mr. Milei, known as El Loco, or the madman, pulled off a major upset. Provisional results show the self-styled anarcho-capitalist won with 55.7% of the vote, compared to 44% for his rival. Economy Minister Sergio Massa of the governing Peronists, who rapidly conceded defeat.Javier Milei has promised a new dawn for a country ravaged by debt and rocketing inflation, pledging to do away with the central bank and replace the peso with the US dollar. Donald Trump congratulated him on his victory, saying he will truly make Argentina great again. And Brazil's former president Bolsonaro said hope shines again in South America. Katie Watson reports.For Argentina, this was a political earthquake. Javier Milei won by a wider than expected margin, and his victory sent a clear message. Argentinians wanted change. The situation in Argentina is critical. The changes our country needs are drastic. There is no room for gradualism. There is no room for half measures. Mr. Milei was a relative unknown until a few months ago.But his brash manner, including wielding a chainsaw at a campaign event, got him noticed. In a country where annual inflation is now over 140% and 2 in 5 Argentinians now live in poverty, a drastic new approach to fixing economic problems was a clever move. I think this time Argentina needed a change, and that's why I bet on this new proposal. We are doing really bad as a country, and I hope Milei does not disappoint us.With this current government, we have gone from bad to worse. But the campaign was divisive, as his rival acknowledged when he conceded defeat.
I called him convinced that the most important thing for us Argentinians tonight is to remember that working together, dialogue and respect for peace rather than this violence is the best path we should take. But it won't be easy for Milei. On Sunday, it was clear many are disappointed with politicians and their empty promises of change. I'm a bit sad about the whole situation. I don't know how this will help us move the country forward. At least we are voting and exercising democracy, but I'm not happy with either candidate. Mr. Milei has also pledged to loosen gun laws and ban abortion, and he and his vice president have repeatedly been accused of lacking respect for democracy and calling into question the official number of victims during the country's dictatorship. All told, Milei's victory has been a shock for Argentina's traditional political scene. Javier Milei said he'd deliver change for Argentina, but few understand what that will look like. One thing's clear, it'll be unlike anything that's come before. Katie Watson, BBC News. さあどうでしょうか。字幕ありで BBC ニュース途中までですけども見てみました。皆さん、ニュースの概要を捉えることできましたでしょうか？一体、日本から遠く離れたアルゼンチンで何が起こったのかというとですね、この極右のですね、ミラーというかですね、この方が大統領、この左側の男性の方ですけども、大統領に選ばれたということで、知名度は低かったけれども、キャンペーン中にですね、チェーンソーを持ち出して、それを振り回して注目を集めたりとかですね、アメリカのドルをですね、アルゼンチンの通貨にするということを公言しているということで、アルゼンチンのですね、トランプ大統領だと言われている人物らしいですけども、トランプ大統領からもですね、おめでとうという祝辞が届いたりですね、何かとお探せのブラジルの前の大統領のベルソナロさんからもですね、南アフリカ、これで変わっていくんじゃないかというような感じの祝辞が届いていたりということですね。では、このニュース BBC 次はですね2番目音読をしながらポイントを押さえつつ難しい単語やですねそしてさらに詳細のニュースの内容を捉えていきましょう。しっかりと情報力アップ、英語力、単語表現力アップしていきたいと思います。ではここからですね見ていきたいと思います。音読しっかりとですね声を出すことによって英語を話すことに慣れてスピーキング力もアップしていくと思いますので、視聴者の皆さんもですねぜひ一緒に声に出して右側の原稿を音読していきましょう。小さい頃にやった本読みと同じですね、日本語も話せば上手になる、英語も話せば上手になるということで練習していきたいと思います。では行きましょう。 To Argentina now, where supporters of the right-wing outsider Javier Milei have been celebrating his victory in the presidential election ということで、このアルゼンチンの大統領選挙で、この極右のですね、ジェビア・ミレイさんを応援していたサポーターたちが、まあ、歓喜に沸いている、セレブレイト、お祝いをしているっていうことですね。ミスター・ミレイですね。これ、ミレイ、単語が、綴りが間違っていますけど、まあいいですね。このミレイという方ですね、EI ロコ or マッドマンとして、まあ、知られているということですね。プールオフ・メジャー・アップセット。Pull off a major upset で大番狂わせですね。Madman っていうのはまあ変人とか狂人というかですけども、まあ、狂人変人と知られている、エルロコと知られているこの大統領ですけども、Pull off a major upset で大番狂わせっていうんですね。大番狂わせを演じてみせたということです。この Google 自動翻訳を使うと自分の発音がしっかり伝わるのかとかですね、日本語訳もわかりますし、Google の正しい発音もわかりますので、これを活用して単語表現チェックしていきましょう。ではですね、ここですね、pull off a major upset ですね。pull off a major upset 言ってみましょう。pull off a major upset。pull off a major upset。pull off a major upset。約3回目で出ましたけども、こんな感じで練習できますので。Pull off a major upset. 大きな番狂わせをやってのける。Pull off a major upset ですね。この表現、覚えておきましょう。大番狂わせ。Pull off a major upset。今回ですね、大番狂わせで大統領に選ばれたということですね。では次見ていきましょう。Provisional results show the self-styledAnarcho capitalist won with 55.7% of the vote, compared to 40% for his rival,
Economy Minister Sergio Massa of the governing Peronists, who rapidly conceded defeat ということで、Provisional Results というのはですね、速報ですね。速報結果では、この、方ですね。この方が 55.7% の得票、そしてライバルの、エコノミックミニスター、経済大臣だった人はですね、44% ということで、なんと大番狂わせで、この極右の大統領ですね、ジャビア・ミレイさんが誕生したということです。さあ、ではここですね、チェックしておく単語、表現見ておきましょう。先ほど確認した、pull off a major upset。これを覚えておきましょう。大番狂わせということですね。例えば、主語を使ってですね、一般会話でも使えるかもしれません。こんな感じですね。He pulled off a major upset. It was so surprised. こんな感じですね。He pulled off a major upset. It was so surprised. あれ、大番狂わせ演じてめっちゃびっくりしたということで、pull off a major upset 覚えておきましょう。pull off a major upset で、大番狂わせをやってのけるということですね。やってのけちゃったと言った方がいいかもしれませんけども、やってしまったということです。そして、provisional results というのは、速報結果ですね。provisional results。provisional results。provisional results。暫定結果、速報結果ですね。provisional results 覚えておきましょう。そして、self-styled anarcho-capitalist。これ、選ばれた大統領のことですけれども、日本語に訳すとどんな感じになるかチェック。self-styled anarcho-capitalist。無政府資本家 self-styled anarcho-capitalist self-styled anarcho-capitalist はい、わかりますよね。自称、自分でということですね。capitalist、資本家。ではこの anarcho って何でしょうか。 anarcho だけ見てみましょう。 anarcho、カタカナで anarcho と出てきてしまいましたので、一体 anarcho は何か、わかりませんけれども、少し戻るとですね、こんな感じで、自称無政府資本家という意味ですね。Self-styled anarcho-capitalist。ね、私はどこにも属さない。俺はどこにも属してないぞ。賄賂なんか受け取ってないぞ。ということを強く打ち出してたんでしょうね。さあ、では、次の単語ですけれども、rapidly。早速、conceded defeat。負けを認めたということですね。このライバルのエコノミックミニスター、経済大臣は早速ですね、この暫定結果を受けて負けを認めたという concede defeat ですね。concede defeat チェックしておきましょう。concede defeat。concede defeat。concede 認める。defeat 負けですね。敗北を認めたということで、大統領にこの方がなったということです。それでは次見ていきましょう。ジビア・ミラー、この大統領の方ですね。ここちょっと単語間違えてますけれども、まあいいでしょう。人の名前ですね。Has promised a new drone for country la based by the debt in the locking inflation, pledging to do away from the central bank and praise the peso with the US dollar. これがですね、打ち出してる政策がすごくて、この新しくなったジャビ大統領ですけれども、このアルゼンチンという国ですね、debt、まあ、借金が多くて、そしてインフレにも苦しんでいるこの国というものを new drone、新しい幕開けですね。ドローン。今、夜明けですね。ダウン。ダウンですね。新しい夜明け。もたらすということで、その一つの政策はですね、なんと、アルゼンチンの通貨、ペソなんですけども、ペソですけども、それをですね、アメリカドルと置き換える。そして、セントラルバンク。アルゼンチンの中央銀行からですね、to do away with. 距離を置くということですね。そういうことをプレージ、公言をしているということです。そしてそれに対して、ドナルド・トランプ、元アメリカ大統領がですね、祝辞を送って、彼は本当にアルゼンチンを Great Again ですね。再びすごい、素晴らしい国にする、なんてくる賛辞を送ってるわけですね。そして、何かと合わせたブラジルの前の大統領のですね、ボルソナロさんも、この南アメリカ、アルゼンチンという国からですね、また南アメリカがシャイン、輝く、なんて言いながら祝辞を送っているということですね。まあもちろん祝辞を送っている人はですね、みんな個性派というかですね、まあ何かと問題も多い元トランプ大統領、元ボルソナブラジル大統領、こういう方がですね、
まあ、送るほど、まあ、同じ、類友の法則ってことですね。そういう人たちが祝辞を送っているっていうことです。さあ、では、ここですね、覚えておきたい単語をチェックしておきましょう。これ、DAO ですね、DAO。Promised a new dawn for. Dawn, 夜明けですね。新しい夜明け。Dawn ですね。覚えておきましょう。Promised a new dawn for. Dawn ですね。これ発音チャック、声に出してしっかりと覚えながらですね。夜明けっていう Dawn を覚えましょう。Promised a new dawn ですね。アルゼンチンに新しい Promised a new dawn。新しい夜明けを約束しているこのジャビア大統領ですね。そして、ロッキングインフレーションというのは、どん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 インフレが高くなっていく。そして、promise to do away with. to do away with ですね。距離を置くだったと思います。チェックしてみましょう。to do away with. to do away with. to do away with. 何をなくすということですね。the central bank.アルゼンチンのセントラルバンク、中央銀行、トゥデアウェイビーズ、なくして、アメリカのドルを採用する、とこう言ってるわけですね。本当に、現実的にそんなことできるんでしょうか、と思いますけれども、今後のアルゼンチン、注目したいと思います。そして、congratulate というのは、祝う。おめでとう言う、ということですね。祝辞を送る、ということです。では次ですけれども、shine というのは、輝かす。ということですね。shine 覚えておきましょう。さあではですね、次行ってみたいと思います。この部分少し長いですけれども、見ていきましょう。For Argentina, this was a political earthquake. Javier won by a wider than expected margin, and his victory sent a clear message Argentina wanted to change ということで、本当にアルゼンチンにとってこれはですね、政治的な大地震、大変革だって言ってきて、で、って、この新しい大統領のジャビエルさんですね。予定していたよりも、予測されていたよりも大きなですね、得票差で、この大統領選勝っちゃったということ。そして、この勝利というのはですね、明確なメッセージを送ってて、アルゼンチンの人たちっていうのはですね、wanted change、まあ、変化を求めていたということですね。これまでの大統領が、ちょっとですね、いけてなくてですね、新しい風吹かしたいという時には、こういう人がですね、よく、選ばれたりするわけですね。じゃあ、アルゼンチンどんな状況なのかっていうと、The situation in Argentina is crucial. Crucial. やばいっていうことですね。アルゼンチンの状況やばいんです。That changes our country needs are drastic. There's no room for gradualism. ということで、これ、このですね、ジャビア大統領が言ってましたけども、アルゼンチンの状況やばいよっていうことですね。このアルゼンチンという国に対する変化、劇的な変化が必要ということですよね。そして、There is no room for gradualism. Gradualism に対する、そのスペースというのはない。Gradualism って何でしょうか？チェックしましょう。知ってますでしょうか？皆さん。Gradualism。Gradualism。先進主義。どんな主義なんでしょうか？ Gradualism。Gradualism. Gradualism. 前進主義がわかりませんので、ビンに聞いてみましょう。Gradualism って何なのっていうことで。Good morning, Ben. Can you tell me the meaning of gradualism? Of course.Gradualism is a policy of approaching a desired end by gradual stages. It can also refer to the evolution of new species by gradual accumulation of small genetic changes over long periods of time. I hope this helps. Oxford Dictionaries. Thank you. ということで、gradualism というのはポリシー、政策であって、approaching a desired end by gradual stage. それを卒業する段階 by.までにですね、その desired end、望まれる最終 end、終わりというものに近づいていく政策だということですね。日本語で聞いてみましょう。The meaning of gradualism in Japanese.
Gradualism. Gradualism とは何かというと、社会変革を行うにあたり、中心的、過激的方法を排除して前進する方法に一脚する思想や行動を言う。中心主義に対するということですね。なかなか難しいですね、グラジュアリズム。通常、社会変革や改革に直面したとき、いかなる時代、いかなる政治状況においても、中心的、革新的。ちょっと長いですね。パッとわかりやすく、ないでしょうか。前進主義。グラジュアリズム。これいいですね。急激な手段を避け、順を追って少しずつ目的をな遂げようとする立場というのも前進主義というんですね。急激な手段を避けること。順を追って少しずつ目的を遂げようとする立場を前進主義、グラジュアリズムということが分かりました。一つ賢くなりましたけれども、ノールームと言ってますから、このグラジュアリズムに対するそのルーム、空き部屋というかですね、それを進めていく余裕はないということですね。There's no room for half measures. 中途半端な half measure. 半分の方法ないよとこう言ってますね。Mr. Javon Miller was a relative unknown until a few months ago, but his brash manner, including wielding a chainsaw at the campaign event, got him noticed. ね。なんと、この方ですね。大統領選挙に出る数ヶ月前までは、relatively、比較的よく、unknown、知られていなかった人物だけれども、この大統領選挙にですね、なんとチェーンソーを持ち出して、BBC の画像にも映ってましたけど、チェーンソーを持ち出して、それでですね、アピールをして、こういうふうに注目を集めるという手法を使った、それでですね、まあ知られていったということですけど、そんなのでいいのかと思いますけども、そんな映像映ってました。そして次ここですね。In a country where annual inflation is now over 140% and 2 in 5ですね。ここ。2 in 5. 2 in 5 Argentinians now live in poverty, a drastic now approach to fixing economic problem was a clear move. ということで、clever move ですね。そして今アルゼンチンどんな感じになっているかというと、アルゼンチンなどですね、日本もインフレで苦しんでいると言いますけれど、アルゼンチンのインフレそんなもんじゃないですね。なんと、インフレ率 140% ですから、まあ去年と比べればですね、物の値段が 1.4 倍になっているってことですよね。そして、2 in 5 of Argentinians。5人に2人というのは、ポーバティ、貧困ラインで暮らしている。貧困層であるってことですね。こんな中で、New approach to fix the economic problem。こんな状況の中で、アルゼンチンの経済を俺は立て直すんだというアピールの仕方、近づき方っていうのは、was a clever move。まあ、賢いやり方だったということですね。本当にできるかどうかというのは置いといて、俺が大統領になったら、このアルゼンチンの経済、このインフレも、そして貧困もなくすと公言して、チェーンソーを持ってですね、アピールしてきたこの人物が、なんと次のアルゼンチンの大統領になるということで、どうだろう、アルゼンチンですね。さあではここ単語表現チェックしておきたいと思います。どんな単語新しいものが出てきたかですね。critical っていうのは重要っていうことですね。そして drastic 劇的なっていうことですね。そして gradualism 先ほど長く時間を使って確認しましたけれどもこれですよね。前進主義ということで gradualism ですね。わかりやすいところが載っていたのはこれですね。急激な手段を避け、順を追って少しずつ目的を遂げようとする立場。前進主義ですね。一歩一歩やっていこうが前進主義って覚えておきましょう。グラジュアリズムですね。はい。では次ですけれども。ブラッシュマナー。どんなやり方なんでしょうか。ブラッシュマナーですね。ブラッシュマナー。ブラッシュマナー。これですね。ブラッシュマナー。生意気な態度。brash manner。マナーは態度ですね。brash というのは生意気っていうことね。brash manner。ミニトランプと言われてますが、brash manner ですね。生意気な態度ということですね。どんな態度か。これが生意気と言えるかどうかわかりませんけども、選挙戦でチェーンソーを持ってアピールするとかですね。まあ踊り狂う映像も映ってましたけれども、
今度はちょっと一見変人と思えるような人がですね、アルゼンチンの大統領になってしまったですね。ポバティ、貧困ですね。さあでは次見ていきましょう。この部分ですね。I think this time Argentina needs a change and that's why I met all this new proposal ということで、アルゼンチンの一般の人はですね、アルゼンチンというのは変化が必要だった。だから俺はですね、bet かけるんですね。彼の新しい提案、彼にかけたんだ。メトンですね。メトンかける。こう言ってます。だから得票数が伸びちゃったんですね。伸びた。伸びざるを得なかった。We are doing really bad as a country and I hope Milei does not disappoint us. ということで、本当に、国の状況、本当に悪い。そして、私たちの望みというのはですね、この、ジャビー・ミレイさんですね。この単語ちょっと、人の名前の単語間違えてますけど、このままいきますが、not disappoint us. 私たちをですね、失望させないよ。それを望んでいるということで、国民はですね、この男性、ジャビー・ミレイさんにかけたんですね。一票投じた。We this can't government, we have gone from bad to worse, but the campaign was divisive as his rival acknowledged when he considered defeat. There. Discount government. Bad to worse. 悪いから最悪に移行しているということですね。そして政府の信用がないということで。しかしですね、この今回の大統領選、divisive、分断だったということですね。54%、56% ですかね。この 56% 対 44% で、まあ、拮抗しているっちゃ拮抗しているということですね。まあ、極端なことを言う大統領と、まあ、極端なことを言わない大統領。この間でディバイス、分かれている分断状態だということですね。そしてこれは、もう一人の大統領候補も認めているんですね。敗北を認めたときにこう言っているということです。さあではここ、チェックしておきましょう。単語表現ですね。bet on。かけるってですね。I bet on his new proposal. これ、bet。日常会話でも使えますよね。bet。I bet on that horse. I want to win this horse race. I bet on that horse. こんな感じで競馬やる方ですね。I bet on that horse. I want to win this horse race.その上にかけます。I bet on that horse ですね。I want to win this horse race. この競馬に勝ちたい。bet on. この馬にかけるの bet on ですね。bet on. 日常生活でも英語で使えると思います。かけてみようですね。bet on. さあ、アルゼンチンの人たちはこの、悟空の大統領に一票投じてかけてみたわけですね。さあ、アルゼンチンのという国、これからどうなっていくのか見守りたいと思います。disappoint.失望させるということですね。チェックしていきましょう。disappoint。disappoint。がっかりする。失望するですね。disappoint。we discount government。discount って言ってましたでしょうか。ちょっとチェックしてみましょう。we discount government。we discount government。discount やっぱ割引ですね。we discount government。ここ、グールが、聞き誤っている可能性がありますので、まあ、これはですね、スキップしましょう。そして、divisive というのは分断ということですね。これを覚えておきましょう。divisive。divisive。分裂的、分かれてしまっているアルゼンチンという国が、ということですね。これ、アルゼンチンだけじゃなくて、いろんな国で今起こってますよね。この分断、世界的にも分断。一つの国の中でも考え方の分断ですね。極端派。極端な人と極端でない人とですね。divisive ですね。覚えておきましょう。acknowledge。認める。ということですね。そして、conceded defeat。先ほども出てきました。敗北を conceded。認める。ということでした。さあ、では次、ここ見ていきたいと思います。I called him convinced that the most important thing for us Argentinians tonight is to remember that working together, dialogue and respect for peace rather than this violence is the best path we should take. ということで、負けた方のですね、大統領候補の方が、この新しい大統領と電話で話をしてですね、私たちは一緒に活動していく、対話を通じていく、そして respect for peace
まあ、平和っていうものを尊重していく rather than this violence、まあ、暴力的な行為ではなくてっていうことですね。さあ、まあそうは言うもののですね、この大統領選でチェーンソーを持ち出すような大統領ってどうなんでしょうかっていうことを日本人的感覚ではちょっと理解に苦しみますけれども、まあそういう会話を交わしたっていうことですね。It won't be easy for Maria っていうのは、JBL Maria、この新しい大統領に対してですね。On Sunday, it was clear many are disappointed with politicians and the empty promises of change ということで、今回日曜日に大統領選アルゼンチンでありましたけれども、たくさんの人はですね、disappointed ということで、失望している、この政治家たちにですね、そして、その彼らの empty promise of change。もう何の変化もない。変化に対して何の約束もない。空虚なんですね。その約束に対してもうみんな、アルゼンチンの人たちもがっかり disappointed しちゃってるということですね。さあではここ、チェックしておく単語。convince。納得させるとか説得するっていうんですね。チェックしておきましょう。I tried to convince him. I tried to convince him. 説得する。納得させるですね。覚えておきましょう。convince ですね。そして次の単語、どんなものが出てきているのか、dialogue というのは対話ですね。いろんなニュースで出てきますね。対話が大事。dialogue is very important とか出てきますね。violence というのは暴力というのですね。力で何でもどんどん進めていってしまう独裁者みたいな感じですけれども、チェーンソーを振り回していた何回も言いますけど、この新しい大統領大丈夫でしょうか。次、字幕なしの時にですね、動画で見てみましょう、左側のね。さあ、次どうでしょう ?disappoint. 失望ですね。disappoint.empty promise. 空虚な約束。守られない約束っていうことですよね。I hate so many empty promises. I hate so many empty promises.empty promises. 空約束。守られない約束っていうことですね。空約束覚えておきましょう。empty promise してはダメですね。さあ、では次ここ行きましょう。長いですね。もうちょうどです。I'm a bit sad about the whole situation. I don't know how this will help us move the country forward. ということで、他の国民はですね、現状の状況にですね、とっても、悪い。いい感じがしないということですね。今後どうなっていくか、この国がフォーワード、どこに向かっていくのか、move forward ですね。どこに向かっていくのか、アイドルのはわからないよ。How? どう進んでいくのか、アルゼンチンがっていう人もいます。At least we are voting and exercising democracy ということで、まあ、少なくともですね、vote、投票したし、そしてデモクラシー、民主主義の手は果たしているということですね。But I'm not happy with either candidate. でも、私は投票はしたけど、is a candidate、まあ、どっちの大統領候補にもハッピーじゃないよ、まあ、納得はしてないよということで、まあ、消去法みたいな感じになっている人もいるということですね。 Oh my god、それも日本の選挙でも多いですよね。もう入れるところないからある党に入れとこうとか、この人に入れとこう、なんか顔見たことあるしみたいなことはよくありますから、一般市民の私たちもですね、政治とか政策をしっかり勉強してからボートですね、投票するようにしないといけないなと思います。さあでは、Mr. Merritt has also pledged to loosen gun laws and ban abortion and he and his vice president have repeatedly been accused of lacking respect for democracy and calling into question the official numberOf victims during the country's dictatorship ということで、これ dictatorship という言葉が出てきてますけど、アルゼンチンはですね、昔一党独裁だったわけですね。さあではここ、新しい大統領のジャビエ・ミレイさんですけれども、こういうふうに、公約している pledge 誓っているということで、loosen gun laws、 これやばいですね。アメリカみたいになっちゃうんじゃないでしょうか。拳銃に関する法律というのは loose、 弱めていくということですね。すなわち拳銃を買ったりするのがですね、容易にできるように国を変えていく、こんなことを言ってるわけですね。絶対やめた方がいいと個人的には思います。そして ban abortion ですね。 ban 禁止する、 abortion というのは中絶ですね、まあ、中絶も禁止する方向に俺はやっていくよとこう公言しているわけですね。そして彼とですね、彼の副大統領っていうのは繰り返しこう非難されている。なぜかというと lacking respect for democracy、民主主義へのですね、
リスペクト、尊敬の念がラッキング欠けているとして非難されている、こういう人が大統領になってしまいました。 Foreign integration official number of victims during the country's dictatorship、このアルゼンチンという国がですね、ディクテーターシップ、一党独裁だった時に犠牲になったですね、正式な犠牲者の数へのクエスチョン、質問なんかですね、答えられなかったんですかね、全然過去のこと知らんなと、デモクラシー、民主主義、冒涜してるな、こういう人がですね、大統領になっちゃったということです。さて、ここ新しい単語表現チェックしておきましょう。whole situation, whole というのは全体のってですね、チェックしておきましょう。 I would like to know the whole situation. I would like to know the whole situation. 全体の状況ですね、日常会話でも使えそうです、覚えておきましょう。 whole situation ですね。さあ、どんどん行ってですね、 move the country forward、 国を前に move、 動かしていくということですね。さあ、アルゼンチンどうなっていくのか。 at least、 少なくとも we are voting、投票したわよの vote ですね、覚えておきましょう。 voting、 進行形になっています。 exercising democracy、 デモクラシーは民主主義です。 exercise というのは実行するですから、投票して少なくとも私たちデモクラシー、民主主義の体は保ってるわよと、こう女性は言ってるんですね。I'm not happy with either candidate. Either. どちらもですね。どちらの大統領候補にも not happy ということですね。I'm not happy with either candidate. I'm not happy with either candidate. こんな感じですね。どちらの either candidate. どちらの候補者も happy じゃないということですね。好きじゃないって言ってます。言われてしまってますね。それでは次。loosen というのは弱める。規制なんかを緩くするですけども、アルゼンチン大丈夫か？ Gun laws、 銃に関する法律をルーソン、弱くして銃の販売とかをですね、アメリカみたいに緩くするとこの方言ってるみたいですね。そしてバン、アボーション、バン、禁止する、アボーションというのは中絶ですから、中絶を禁止するということで、アメリカなんかでもこのアボーション、中絶に関するですね、まあトピックというのは国を二分することですよね。二分する話題。まあ、宗教的な考え方もありますけれども、この中絶を認めるか認めないかっていうのはですね、まあ、国を二分するような大きな議論になっています。さあ、では次ですね。repeatedly、繰り返しですね。accuse、非難する。ここは受け身になって、being accused of。オブ以下で非難されているということで、この人、何で非難されているのかというとですね、lacking respect for democracy。民主主義への尊敬の念がラッキング欠けているということで非難されているということですね。そんな方は大統領になっちゃいました。dictatorship、 独裁っていうんですね。チェックしておきますか。Argentina was a country of dictatorship. Did you know that? Argentina was a country of dictatorship. Did you know that? 知ってましたか、アルゼンチン。独裁国家だったんですね。ディクテーターシップ覚えておきましょう。独裁国家。さあ、では最後ですね、ここを見ていきたいと思います。Auto、みんなが言うには、このジャビア・ミラー、Victory has been a shock for Argentina's traditional political sense ということで、みんなが言ってるのは、この、ジャビア・ミラーさんという新しい大統領が、Victory、この大統領選に勝ったことは、アルゼンチンの伝統的な政治的、シーンから見てですね、あ、ショック。みんなショック受けてるってことですね。じゃあなんで選んだんだと思いますけど、まさか勝つか分からなかった。勝つとは思ってなかったんでしょうか。ジャビー・ミラー said he drive a change of Argentina, but few understand what that look, will look like. Once things clear, it'll be unlike anything that's come before. ということで、この大統領に選ばれたジャビー・ミラーさんですけども、アルゼンチンにですね、変化をもたらすとも公言していて、but few understand. 少しの人たちはですね、what that will look like. まあ、それがどうなるかということを理解している。そして、one thing's clear. 一つ明確なことは、it will be unlike anything that's come before. 前、アルゼンチンがやっていたこととは、unlike.似ても似つかわない。似てこないだろうということは一つクリアだということで、まあ政策に挙げているようにですね、アメリカドル、
をアルゼンチンの国の通貨にするとかですね、自由に関する法律を緩めて買いやすくするとかですね、選挙戦でですね、チェーンソーを持ち出して振り回すとかですね、まあ、変わったというか極右のですね、こんな大統領が、アルゼンチンの大統領になってしまった。どうなっていくんでしょうか、アルゼンチン。というニュースでした。さあ、どうでしょうか。ここですね、チェックしておく単語表現。Victory、勝利ですね。Shock、ショックを受けるのショックですよね。アルゼンチンの人たち、みんなショックを受けているんだったら、どうして一票閉じてしまったんでしょうかと思いますけれども。では次ですね。このところですね。さあ、では、次は3番目。この BBC ニュースのですね、しっかりと内容、意味、出てきた単語表現確認できたと思いますので、字幕なしで BBC ニュース見てみましょう。右側の原稿を隠して、字幕なし、英語のリスニングだけでしっかりとですね、聞き取って内容を理解できるのか、単語表現、学習したものを覚えているかどうかですね。そして、情報をしっかり取っていきましょう。次のアルゼンチンの大統領、この方ですけれども、ジャビア・ミラーさん。どんな人物なのか、この左側の映像を見ながら、しっかりと英語を聞いてリスニング力アップ、情報力アップしていきましょう。それでは、Let's try to understand every details of this BBC news this time. Report about new president of Argentina. Let's check this out.To Argentina now, where supporters of the right-wing outsider Javier Milei have been celebrating his victory in the presidential election. Mr. Milei, known as El Loco, or the madman, pulled off a major upset. Provisional results show the self-styled anarcho-capitalist won with 55.7% of the vote, compared to 44% for his rival. Economy Minister Sergio Massa of the governing Peronists, who rapidly conceded defeat.Javier Milei has promised a new dawn for a country ravaged by debt and rocketing inflation, pledging to do away with the central bank and replace the peso with the US dollar. Donald Trump congratulated him on his victory, saying he will truly make Argentina great again. And Brazil's former president Bolsonaro said hope shines again in South America. Katie Watson reports.For Argentina, this was a political earthquake. Javier Milei won by a wider than expected margin, and his victory sent a clear message. Argentinians wanted change. The situation in Argentina is critical. The changes our country needs are drastic. There is no room for gradualism. There is no room for half measures. Mr. Milei was a relative unknown until a few months ago.But his brash manner, including wielding a chainsaw at a campaign event, got him noticed. In a country where annual inflation is now over 140% and 2 in 5 Argentinians now live in poverty, a drastic new approach to fixing economic problems was a clever move. I think this time Argentina needed a change, and that's why I bet on this new proposal. We are doing really bad as a country, and I hope Milei does not disappoint us.With this current government, we have gone from bad to worse. But the campaign was divisive, as his rival acknowledged when he conceded defeat. I called him convinced that the most important thing for us Argentinians tonight is to remember that working together, dialogue, and respect for peace rather than this violence is the best path we should take. But it won't be easy for Milei.On Sunday, it was clear many are disappointed with politicians and their empty promises of change. I'm a bit sad about the whole situation. I don't know how this will help us move the country forward. At least we are voting and exercising democracy, but I'm not happy with either candidate. Mr. Milei has also pledged to loosen gun laws and ban abortion.And he and his vice president have repeatedly been accused of lacking respect for democracy and calling into question the official number of victims during the country's dictatorship. All told, Milei's victory has been a shock for Argentina's traditional political scene. Javier Milei said he'd deliver change for Argentina, but few understand what that will look like. One thing's clear, it'll be unlike anything that's come before. Katie Watson, BBC News.さあ、どうだったでしょうか。字幕なし BBC English
イギリスと英語聞き取れましたでしょうか。そしてこの内容をですね、しっかりと聞き取って新しい単語表現聞き取れましたでしょうか。さあ、アルゼンチンの新しい大統領ですね、この方、ジャビー・ミレイさんというこの左の男性の方が選ばれましたけれども、これからアルゼンチンどうなっていくんでしょうか。さあ、この動画長くなってしまいましたので、スピーチ練習はですね、まあ、各自頑張るということで、ぜひマイクロソフトの AI を搭載した Bing を使ってですね、この情報から得た、このニュースから得た情報をですね、話してみましょう。非常に自分の思い、自分の考えをですね、英語で話して相手に伝えるっていう実践力アップにはですね、非常にスピーチ練習大切と思いますので、やっていきましょう。いかがだったでしょうか。今回の英検1級ガジチャンネル、たくさん新しい単語表現、そしてアルゼンチンで今何が起こっているのかっていう情報、BBC ニュースを通じて、理解できたんではないでしょうか。情報を得れたんではないでしょうか。さあ、アルゼンチン、自国の通貨をドルに変える。拳銃に関する法律も緩める。そして、女性の権利である妊娠中絶ですね。それを禁止するとか、まあ、新しい政策をどんどんですね、打ち出して大統領に選ばれたこのミレイさんの政策、今後どうなるのか。まあ、アルゼンチン、注目ですね。引き続き、英検1級ガジチャンネルに、英語力アップ、情報力アップの動画、たくさん上げていきますので、いいなと思ったら、ぜひ、チャンネル登録、高評価のボタンクリック、そして英語を学習しているお友達へのこの英検1級ガジチャンネルのシェアなんかもよろしくお願いします。一緒に英語力、情報力一緒に上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope you enjoyed this video and we could learn new English vocabularies and expressions and expand our information knowledge. This time, it was about new president of Argentina. Thank you for watching. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.